Andrés Ingi Jónsson sagði sig í dag úr þingflokki Vinstri grænna vegna ágreinings stjórnarsamstarfið. Forsætisráðherra segir þetta ekki koma óvart en furðar sig á gagnrýni hans á aðgerðir í loftslagsmálum. Sex hafa verið handteknir í Namibíu í dag í tengslu við samherjaskjölin. Þeir verða leiddir fyrir dómara á morgun. Kosningarnar í Namibíu hafa ekki allstaðar gengið hnökralaust í dag. Fyrirhugaðir skattaafslættir gera Strætó BS kleift að fjölga rafmagnsvögnum þó að ókeypis sé í Strætó Akureyri kjósa íbúar að nota einkabílinn og segja það bundið í vana. Yfirvöld í Albaníu hafa lýst yfir neyðarástandi í þeim borgum sem urðu verst úti í jarðskjálfta í fyrrinótt. Minnst 28 hafa fundist látin. Lausnir í sjónmáli sem gæti tryggt alíöndum á Fáskrúðsfirði lögleg heimkynni í bænum. Þær hafa glatt íbúa þar undanfarin ár en í óleyfi og að óbreyttu þarf að fjarlægja þær. Gott kvöld. Alþingi samþykkti nú undir kvöld fjárlög næsta árs. Það var hart tekist á í atkvæðagreiðslunum og umræðum þær. Sigríður Dögg, þú hefur fylgst með í dag. Já, umræðnar fjárlögin í undanfarna dag og í dag hafa verið með dálítið óvelnir hætti því að þau hafa á margan hátt snúist samherjaskjölin. En það var annað mál sem að vakti enn meiri athygli hérna í upphafi þings í dag þegar var lesin upp tilkynning frá Andrés Inga Jónssyni hann væri hættur í Vinstri grænum og ætlaði starfa sem óháður þingmaður út kjörtímabilið. Hann sagði yfirlýsingur sem hann sendi frá sér í dag að ástæðan væru útlendingamál og aðgerðaleysi í loftslagsmálum. En hann talaði líka að ágreiningur við samstarfsflokki í ríkisstjórn og ágreiningur innan þingflokksins væri líka meðal ástæðna. Nú, við munum að fyrir 2 árum var hann annar 2 þingmanna Vinstri grænna sem að voru ekki tilbúin til að ganga til samstarfs við ríkisstjórnina en ákvöðu svo að styðja sinn flokk í þessu ríkisstjórnarsamstarfi. Hinn þingmaðurinn var Rósa Björk Brynjólfsdóttir en við skulum heyra hvað Andrés hafði að segja þegar við töluðum við hann í dag. Þegar að okkur greindi á atkvæðagreiðslur í svona stærri málum eins og vantrauststillögu á Sigríði Andersen á sínum tíma þá tókumst við dálítið snarplega á og svo í smærri málum líka. Var það þá fleiri en þú sem að voru ákveðni skoðun? Já, við höfum, ég get eiginlega ekki að ljóstra upp skoðanir einstakling þingflokkum, ég ætla bara að segja pass. En þú getur kannski svaraði hvort að þú hafir alltaf verið einn þá skoðun sem að þú varst ósammálaður með? Nei. Við erum náttúrulega kosin af stjórnmálaafli sem að hefur skýra stefnu í mörgum málum og þingmenn Vinstri grænna hafa oftast sömu sín á málin. Hvað er næst hjá þér? Nú bara finna út úr því hvernig maður hagar sig sem þingmaður utan þingflokka og hvernig maður svona vinnur innan þingsins. Kemur til greina að ganga til þess við annan þingflokk samfylkinguna til dæmis? Nei. Aldrei? Nei, ég var kosin af atkvæðum Vinstri grænna og ætla ekki að fara að færa þau yfir til annars flokks. Við ræddum líka við formann Vinstri grænna Katrínu Jakobsdóttur forsætisráðherra þessa ákvörðun Andrésar og hún sagði að hún hefði ekki sérstaklega komið sér óvart. Ég átti ekki sérstaklega vona því að þetta myndi gerast núna en auðvitað hefur það legið fyrir frá upphæði þessa kjörtímabils að Andrés var andsnúinn þáttöku okkar í þessari ríkisstjórn þannig að í sjálfu sér þá kemur þetta ekki óvart. Óttastu að fleiri gangi úr þessum flokki? Ég hef í sjálfu sér ekkert heyrt það. Ég veit það að það hefur bara verið mjög góður andi í Vinstri-hreyfingunni grænu framboði allt þetta kjörtímabil. Hann nefnir sérstaklega loftslagsmálin og ég er auðvitað alls ekki sammála því sem hann segir þau. Því það er auðvitað engin ríkisstjórn sem hefur gert jafn mikið í loftslagsmálum og jafn skömmum tíma og svo ríkisstjórn sem nú situr undir forystu umhverfisráðherra Vinstri grænna sem hefur staðið sér frábærlega. Ég meina fyrir mér þetta bara þannig. Við erum í ríkisstjórn 3 ólíkra flokka. Það að sjálfsögðu tekur á og krefst þess að fólk leiti lausna, hugsi út fyrir rammann, sættist á það að stundum erum við ósammála mál en leggjum líka mjög mikið á okkur til að ná sameiginlegum lausnum. Það hefur bara gengið vel. Já, umræðanum fjárlög hefur verið með svolítið sérkjörlegum hætti og hún hefur svolítið snúist það hvort að
auka fjárveitingar til rannsóknastofnana vegna samherjamálsins eigi að fara á fjárlög eða af varasjóðum. Minnihlutinn hefur vilja setja þetta á fjárlög en meirihlutinn hefur vilja gera þetta hins einn. Nú Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir formaði Viðreisnar rættum það á Alþingi í ræðustól í dag að það hefur orðið einhver uppákoma hér í gærkvöldi. Stjórnarliðar brugðust ókvæða við og voru ósáttir við hvernig hún hafi fært í stílinn með þessa lýsingu en það sem gerist hér í gærkvöldi var að þegar var komin beiðni frá héraðssaksóknara í gær fjárveitingar fyrir næsta árs vegna þessa, þá var það rætt innan ríkisstjórnarflokkana hvort það ætti raunverulega að setja þetta inn í fjárlögin og inn í þriðju umræðu. Nú þingmenn Vinstri grænna fóru í ræðustól til þess að reyna að teygja eins og umræðuna og meðan á þessari umræðu stóð hér á göngunum en niðurstaðan var sú að beinin væri ekki orðin formleg og ekki afgreitt úr dómsmálaráðuneytinu og því væri ekki hægt að afgreiða hana formlega með þessum hætti inn í fjárlögin. En við skulum heyra aðeins hvernig umræðan þetta mál var hér í dag. Það vita það allir að það var panik hér í ríki hjá ríkisstjórnarflokkunum og hæstvirtur forsætisráðherra reyndi einmitt að koma til móts við óskir og beiðni héraðssaksóknara í gær aukin fjárframlög. En hvað gerðist? Það er komin undanhald í liðir og þá þarf auðvitað að ramma alla liðsmenn inn í eitt og sama formið. Það þarf að hafa aga á mannskapnum. Þetta er ekkit annað en útursnúningar aðferðafræði hér af hálfu ríkisstjórnarflokkana. Ég fæ ekki betur séð af orðum hennar að hún hafi fullkomlega ímyndað sér einhverja atburðarás sem á sér ekki nokkra stoð í raunveruleikanum og verður að taka málflutning hennar með því út frá því sjónarmiði. Því að þessi ræða sem háttvirtur þingmaður flutti hérna, ég er yfirleitt ekki sá sem tek stórt til orða í umræðum hér í þinginu, en þessi ræða var rugl. Ég veit ekki hvort ég ætti að eyða orðum á það sem að háttvirtur þingmaður Birgir Ármannsson kallaði rugl. Ég ætla að gera það samt vegna þess að hafi verið panik í ríkisstjórninni, þá hafi verið alveg gleymst að láta formann Framsóknarflokksins og samgöngu sveitarstjórnar. Nú að fjárlögin voru samþykkt hér undir kvöldi en vakti athygli að Andrés Ingi Jónsson greiddi atkvæði með ríkisstjórnarflokkunum en hann greiddi líka atkvæði með samfylkingunni í þessum breytingatillögum með vörðuðu fjárveitingar til rannsóknarstofnana. Nú það verið áfram rætt þessi mál hér í Kastljósi eftir og Andrés Ingi Jónsson verður gestur Kastljósins og Brynjar Níelsson. Kæra, þakkir fyrir þetta, Sigurður Dögg. Og við snúum okkur að öðrum fréttum. Sex mann sem lögreglan í Namibíu hefur leitað undanfarna daga í tengslum við samherjaskjölin voru handteknir í dag. Þar á meðal eru þremenningarnir sem kallaðir hafa verið hákarlarnir. Mennirnir verða allir leiddir fyrir dómara á morgun. The suspect have been arrested this morning and as I'm speaking to you they are all in police custody and they will be appearing before court tomorrow morning and probably tomorrow when they appear some charges will be also put to them. Þeir sem voru handteknir í dag voru Saki Shangala, fyrrverandi dómsmálaráðherra, James Hatui Kulipi sem hætti sem stjórnarformaður namibísku ríkis útgerðarinnar Fiskor í síðustu viku, Bernard Esau sem sagði af sér sem sjávarútvegsráðherra eftir að málið kom upp, Tamson Fitti Hatui Kulipi, tengdasonur S.A. sem jafnframt er frændi James Hatui Kulipi, Ricardo Gustavo, samstarfsmaður hans, og Pius Taxa Moatelulo sem einnig tengist James Hatui Kulipi fjölskylduböndum. Noah segir að þeir tveir fyrstnefndu hafi verið handteknir á búgarði í morgun. With regard to Saki Shangala and James Hatui Kulipi, the arrests were made at the ranch. The arrest was made here in Windhoek. On what grounds were they arrested? Was it corruption? Yeah, several charges of corruption. I cannot recite them for you now yet because it's a contravention of several sections of the law. Noah segir að hægt sé að halda mönnum í fangelsi í tvo sólarhringa án þess að þeir séu leiddir fyrir dómara. Whether they will be granted bail or not, that is the business for tomorrow. Forseti og þingkosningar fóru fram í Namibíu í dag og var kjörstöðum lokað nú laust fyrir klukkan 7. Kosningarnar hafa ekki gengið hnökralaust fyrir sig og margir þurftu að bíða lengi eftir að fá að kjósa.
Kosningarnar í dag eru þær mest spennandi í sögu Namibíu. Slakur efnahagur og spillingamál nú síðast samherjamálið hafa aukið óánægju almennings með stjórnvöld. Líklegt er að það setji mark sitt á kosningarnar. Löng röð myndaðist víða á kjörstöðum í dag en það var búist við góðri kjörsókn. Forsetinn Hage Geingob greiddi atkvæði snemma í morgun. Hann sagði við fjölmiðla að því loknum að hann hefði lagt sig allan fram í kosningabaróttunni. Ef hann tapaði, þá verði bara hafa það. Hann væri lýðræði sinni og gæti tekið því. 1,3 miljónir eru á kjörskrá. Búist er við að helsti mótframbjóðandi Geingob, Panduleni Itula, fái töluvert fylgi frá ungu fólki en það atvinnuleysi 46% meðal þess. Almennur efnahagur hefur líka verið á niðurleið. Samkvæmt fréttum hafa kosningarnar ekki allstaðar gengið þrautalaust. Á nokkrum stöðum hafa komið upp tæknilega vandamál með vélarnar sem notaðar eru við rafrænar kosningar. Ýmist eru þær og fáar eða þær hafa bilað. Í einu tilviki gáu þær frá sér hljóð án þess að vera snertar, en það á aðeins að gerast þegar atkvæði eru greitt. Þessi vandamál hafa orðið til þess að margir hafa þurft að bíða klukkustundum saman eftir að fá að kjósa. Og Hallgrímur, eru komnar fyrstu tölur frá Namibíu? Nei, ekki ennþá. Við vorum nú að vonast til þess að geta greint frá því hérna í fréttunum þar sem þeir stemdu að því að það yrðu komna niðurstöður bara strax klukkan, upp úr klukkan sjö þegar kjörstöðum var lokað. En það hefur ekki gerst enn og við vitum reyndar ekki hvers vegna en hvort að það hafi þessir tæknilegu örðuleika sem komið að hafa upp í framkvæmdinni og kosningunum, hvort þeir hafi haft eitthvað með þetta að gera. En þangað til við vitum ekkit annað, þá gerum við nú ráð fyrir því að úrslitin liggi fyrir nokkuð fljótlega og við munum þá að sjálfsögðu greina frá þeim um leið og þau berast, ef ekki í þessum fréttatíma, þá í það minnsta í fréttunum klukkan 10 og sjálfsögðu á vefnum okkar rúf.is. En hafa þessa kosninga farið heiðarlega fram, er eitthvað hægt að meta það á þessari stund? Það er ekkert staðfest komið neitt annað en að kosningarnar hafi farið heiðarlega fram við, en auðvitað þetta atvik sem kom upp með að kosningarnar, að vélarnar gefi frá sér hljóð og þess að hafa verið snertar einhverjar sem eiga, þar eiga ekki gera nema að hérna, atkvæði hafa verið greitt, það kannski vekur grunsemdir hjá einhverjum, skýringarnar á því hafa verið að þetta sé tæknibilun en án þess að það sé útskýrt nánar en við vitum svo sem ekkit sem bendir til annars en það hefur líka vakið athygli að eins og tíðkast í kosningum þá fá flokkarnir að koma og fylgjast með framkvæmd kosninganna, talningu og slíkt. Aðeins svapoflokkurinn hefur nýtt sér það að öllu leiti og það hefur, eru sem sagt mörg dæmi það að hinir flokkarnir hafi ekki mætti í þetta eftirlit. Einhverjir myndu kannski halda að þetta bendi til þess að eitthvað misjamt sé í gangi en það er ekkert staðfestum slíkt í það minnsta ekki enn sem komið þér. Kæra þakki fyrir þetta Hallgrím og við segjum að sjálfsögðu frekari fréttir í kvöld, útvarpi á vefnum og í sjónvarpi að sjálfsögðu klukkan 10. En við snúum okkur enn að öðru því fleiri umhverfisvænir strætisvagnar verða keyptir nái frumvarpum skattaívilnanir fram að ganga. Framkvæmdastjóri Strætós segir að flýta með orkuskiptunum í strætisvagnaflotanum. Ramas hjólum, rafbílum og rafmagnsstrætóum gæti fjölgað á götunum. Því frumvarp fjármál og efnahagsráðherra ívilnanir vegna vistvænna fararskjóta hefur verið samþykkt í ríkisstjórn. Ráðherra stefnir á að leggja frumvarpi fram á Alþingi á næstu dögum og vonast til þess að það verði afgreitt fyrir áramót. Í því felst að virðisaukaskattur verði felldur burtu bæði á rafmagnshjólum og öðrum reiðhjólum. Þá verður framlengt lagaákvæði niðurfellingu virðisaukaskatts á rafmagns- og vetnisbílum. Hann verður einnig felldur niður á rafmagns- og vetnismótorhjólum og léttum rafmagns- og vetnisbifhjólum. Virðisaukaskattur mun að nýju leggjast á bíla sem ganga bæði fyrir rafmagn og bensín eða dísilolíu árið 2021. Þá verður virðisaukaskattur endurgreiddur á bæði efni og vinnu við uppsetningu heimalhleðslustöðva. Virðisaukaskattur verður felldur niður af innflutningi á hópi vörum í almenningsakstri sem nota eingöngu metanól, rafmagn eða vetni sem orkugjafa. Við fögnum þessu langþráða skrefi, þetta breytir ýmsu, við getum þá væntanlega keypt fleiri og hraða þá orkuskiptunum. Þetta eru dýrari vagnar, þannig að allar svona ívilnanir eru vel þegnar. Við höfum verið að kaupa vagna fyrir 300 milljónir á ári, stefnum að ég að kaupa fyrir rúmlega 500 á næsta ári, þannig að þetta gæti þýtt alveg, ég hátt í tvo vagna aukalega og það munar minna. Vagnar Strætós eru alls 160. Jóhannes vonast til þess að 10 rafmagnsvagnar verði keyptir á næsta ári. Já, ef þetta gengur eftir, þá verður 24 rafvagnar og síðan erum við með 3 metavagna og reyndar bætist 1 metanvagn í hópi núna í lokars. Þannig að það er þá 28 vagnar.
Og meira þessu tengt því þrátt fyrir gjald fyrir alls að strætisvagna og stuttar vegalengdir ríkir mikil bílamenning á Akureyri. Þar eru nú 700 fólksbílar á hverja 1000 íbúa. Bæjarbúar segja að notkun einkabílsins hafa orðið að vana. Á Akureyri búa rétt rúmlega 19.000 manns. Samkvæmt tölum frá samgöngustofu eiga Akureyringar rúmlega 13.300 fólksbíla. Það eru 700 bílar á hverja 1000 íbúa. Í gögnum samgöngustofu fjöldi bíla skráður eftir póstnúmerum. Til samanburðar má sjá að í 101 Reykjavík eru 613 fólksbílar á hverja 1000 íbúa. Hagstofa Evrópusambandsins Eurostat birti nýverið tölur fyrir árið 2017 fjölda bíla. Þar má sjá að Luxemborg trónir á toppnum með 670 bíla fyrir hverja 1000 íbúa. Ítalía kemur svo þar á eftir með 625 fólksbíla. Almenningssamgöngur eru svo sannarlega valkostur fyrir bæjarbúa. Á Akureyri ekki á 6 strætóleiðum alla virka daga og á helstu leiðum helgar. Notkun hefur samkvæmt upplýsingu frá bænum dregið saman síðustu ár en tilstendur að uppfæra leiðakerfið. Á Akureyri ókeypis í strætó. Hann gengur frá 7:30 á morgnana til 11:00 á kvöldin. En nýtingin, hún gæti verið betri. En hver ástæðan fyrir þessari miklu bílamenningu á Akureyri? Ég held að þetta sé vani eitthvað. Við erum alltaf í tíma þröng og alltaf að reyna að komast sem hraðast á milli staða. En ég veit hérna hérna þá var nú ekki tjólandi, sko. Í snjó og óferð. Þetta er líka ákveðin vani. Þú veist, ég tala bara fyrir sjálfa mig. Því að hérna, ég til að minnka bílan okkur þá er líka að skipuleggja mig betur. Við getum labbað miklu meira og við getum sleppt þessu, sko. Og bara drífa í því. Framkvæmdastjóri Orkusetur segir erfitt að segja til ástæður þess að Akureyringar séu svo gefnir fyrir einkabílinn. En það erfitt að segja af hverju hún svona sterk hérna, það verður að segjast að því að bærinn býður heila upp á að geta verið með mun minni bílnotkun allavega. Sama hvar hún staðsetur þig, þá ert ekki nema 10-15 mínútur að labba nánast hvert sem í bænum. Er raunhæft fyrir Akureyringa að bara reyna að lifa bíllausum lífstíli? Maður þarf að gefa svona djarfu þannig að ég hef svona reynt að kynna hugtakið bílminni lífstíl sem mjög mikilvægt að þú fækkir bíla kílómetrum. Minnst 28 hafa fundist látin eftir öflugan jarðskjálfta sem reið yfir Albaníu í fyrrinótt. 650 slösuðust í skjálftanum og ríkisstjórn Albaníu hefur lýst yfir neyðarástandi í borgunum sem urðu verst úti. Þjóðarsorg ríkir í Albaníu í dag. Björgunarsveitir hafa unnið bæði nótt og dag að því að bjarga fólki úr rústum bygginga sem hrundu í skjálftanum. Hann var 6,4 að stærð og honum fylgdu 100 eftir skjálfta. Leitar hundar hafa aðstoðað við að finna fólki í rústunum. Tekist hefur að bjarga minnst 45 á lífi. Óttast að fleiri lík finnist við leit næstu daga. Jarðskjálftinn skildi eftir sig gríðarlega eyðileggingu og borgirnar Durres og Thumane urðu einna verst úti. Fjölmiðlar í Albaníu greina frá því að í einni fjölskyldu í Durres hafi minnst 7 farist í jarðskjálftanum. Já, um dag að væsist, gett bara sjáportin er getur nögar mála, já, því sé konið það við. Kjó er meðsa í með dritað það konið sé að koma en húmbur nögar mála, nú getið þessi kvöðust. Skömmu síðar fannst hún í líkhúsi Spítalans. Þúsundir þurfti að gista í tjöldum í nótt. Forsætisráðherra Albaníu heimsótti í hamfarasvæðin. Hann sagði við fréttamenn að ríkisstjórnin væri að vinna því að koma fólki sem misti heimili sín í öruggt skjól, enda alltof kalt til þess að sofa í tjaldi á þessum árstíma. So we are working on that, so it's not something we can do in like this, but this is what we are working. What was the problem about number of homeless people here? Few thousands, yes. By no doubt. But of course we need to have accurate number which we are working on. Evrópuþingið kaus Ursulu von der Leyen formlega forseta leiðtogaráðs Evrópusambandsins sem og þá sem hún hafði valið með sér í að skipa ráðið. Það tekur formlega við völdum á sunnudag. Í ávarpi sínu til Evrópuþingsins sagði von der Leyen að Evrópa ætti að vera leiðandi í stafrænu byltingunni. Þá hyggst hún meðal annars koma saman evrópskri landamæra og strandgæslu og breyta Europol í einskonar alríkislögreglu. En megin áherslan verður á baráttuna gegn loftslagsbreytingum, þar sem meðal annars á að tryggja fé til að minnka notkun jarðefna eldsneyta. How can it not be existential when we see Venice underwater? Portugal's forests on fire, Lithuania's harvests cut by half because of droughts. This has happened before without any question, but never with that frequency and with that intensity.
And we do not have a moment to waste anymore on fighting climate change. Fjarðabyggð hefur hótað því að beita eiganda 30 alíanda á Fáskrúðsfirði þvingunarúrræðum en vísa því á bug að tilstandi aflífa fuglana. Byggja þarf kofa fyrir öndurnar ef þær eiga áfram að vera bæjarbúum til yndisauka. Ægir er alveg heilmikið fyrir bæinn. Við erum búin að hafa þetta hérna síðastliðin ár. Hérna koma fjölskyld, heilu fjölskyldunar og gefa þeim brauð og njóta útiverunar. Óðinn titlar sig andavinn en á meðan andapollurinn á Fáskrúðsfirði frosinn halda þær sig á leirunum við sjóinn. Þetta eru alíendur og fljúga lítið, þær teljast hálfvilt dýr og þá gilda reglur sveitarfélagsins fiðurfé. Frestur sem eigandinn fékk til að byggja þeim skjól er runnin út. Og í upphafi var sótt leyfi árið 2017 til þess að hafa endurnar yfir sumarið. En það rann út svona haustið og það leyfi hefur ekki verið endurnýjað en það eru samræður í gangi á milli fulltrúa sveitarfélagsins og eiganda fuglana áframhaldandi veru þarna ef að hægt er. En við verðum náttúrulega að gæta hagsmunum dýrana líka, við meðum ekki gleyma þeim og þá er náttúrulega málið eins og til dæmis gert hefur að reyða fyrir þar sem að eigendurnir hafa hugsað fuglana og byggt þeim skjól. Og það er náttúrulega okkar von að Fáskrúðsfirðingar byggi fuglunum skjól. Ekki náðist í eiganda fuglana en í farvatninu er að koma upp andakofa á Fáskrúðsfirði. Ég gerir ráð fyrir því að það verði bara inn við andapoll. Það er svæði þar sem að væri hægt að koma ágætis aðstöðu fyrir þessar endur á. En það er alveg ljóst að það er að fara héðan. Og þá veðrinu. Það verður áfram bjart og hægviðra samt í kvöld og nótt og kalt í veðri engum inn til landsins. Þar sem búast má við tveggjast af frosttölum. Á morgun verður vindur vestlægari og þykknar smám saman upp og hlýnar vestanlands og jafnvel falla stöku jél síðdegis. Fyrir austan verður áfram bjart veður og fremur kalt. Hrafn Guðmundsson veðurfræðingur fer nánar yfir veðrið að loknum íþróttum. Við skulum einmitt sjá hvað Haukur Harðarsson ætlar að bjóða upp á í þeim. Portugalinn José Mourinho var afar ánægður með boltastráki við viðureign Tottenham Olympiacos í meistaradeild Evrópu í fótbolta í gærkvöld. Maurizio Sarri, knattspyrnustjóri Juventus, segist það voruði steinhissa þegar Paulo Dybala ákvað að skjóta úr þröngufæri gegn Atletico Madrid í gærkvöld. Og Luis Enrique vandaði aðstoðarmanni sínum til 8 ára ekki kveðjurnar á fyrsta fjölmiðlafundi sínum eftir að hann tók við sem landsliðsþjálfari Spánar. Við skulum næst fara yfir helstu atriði þessa fréttatíma. Andrés Ingi Jónsson sagði sig í dag úr þingflokki Vinstri grænna vegna ágreinings stjórnarsamstarfið. Forsætisráðherra segir þetta ekki koma á óvart en furðar sig á gagnrýni hans á aðgerðir í loftslagsmálum. Sex hafa verið handteknir í Namibíu í dag í tengslum við samherjaskjölin. Þeir verða leiddir fyrir dómara á morgun. Kosningarnar í Namibíu hafa ekki allstaðar gengið hnökralaust í dag. Fyrirhugaðir skattaafslættir gera Strætó BS kleift að fjölga rafmagnsvögnum. Þó að ókeypis sé í Strætó og Akureyri kjósa íbúar að nota einkabílinn og segja það bundið í vana. Yfirvöld í Albaníu hafa lýst yfir neyðarástandi í þeim borgum sem urðu verst úti í jarðskjálfta í fyrrinótt. Minnst 28 hafa fundist látin. Og lausnir í sjónmáli sem gæti tryggt alíöndum á Fáskrúðsfirði lögleg heimkynni í bænum. Þær hafa glatt íbúa þar undanfarin ár en í óleyfi og að óbreyttu þarf að fjarlægja þær. Þessum fréttatíma lokið, nýjustu fréttatíma á alltaf finna á rúf.is og við minnum á að hægt er að horfa á og hlusta á alla helstu fréttatíma dagsins í rúf appinu. Sæla sinni.